Di tanah hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus, horasma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu madihita. Adorang sota mulai songon informasi dihita, dung sidung epistel tabigema anon kor paropuan. Namangihut dung sidung maka tidakon haporasyaon maredema kor Immanuel
dohot dung sidung titing tabegema kor maranata. Sonima informasi di hita asa tapasada marohata lau mamuji Tuhata marhite ede nomor 565 ayat sada ayat tolu dohot ayat opat. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Gok asini roha ni Jahubado tanoon. Marhite-hite hata ni Jahubado majadi yak kalangit. Marolop-olop mahamu wale aka partigor. Mangasahon Jehovah talub do marede akana ujur marroha. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, suruh mato di parbadia to rohanami, asatarapul situtu rohanami marhite-hite hakehen ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsyaon nami, marhite-hite pakirimon na mangulu, asa tong-tong huingot hami, nahehe dohami muse sian namate. Songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Naung hehe sian namate. Amen. Saya
Tangi kamu mapatik ni debata, imana tersurat di Yakobus bintu sada ayat 22. Alai gabe siulaun hatai mahamu, unang holan pananginangi akan apa ototohon dirina, ido sahatna atong rap mengido gogo mahita tu debata, taringot tu patik nai. Kali Tuhan debata, sehingga amin. Tapauduk be maroha tadiado pani dewata lau manopo tidosata martangi yang mahita. Ale Tuhan dewata amanami dari banua gijang. Hodo napatu paon hasesa nido sadihami halak nadangolon. Marhite-hite anak kakolongan ni roham. Saya si maroham dihami. Akan mangarsakon dosa nami. Say sahabi matu bagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami i. Lehom matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami dia sini roham. Alai asahot rohanami marhapor siaon. Lahu manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Ala ni pangalosyota do ubayan tartulang Kristus. Jala binahe ni haja otot do ibana mabungang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata. Jala binahe ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabege maha tani debata turpuk epistel di parmingguota arianon. Imana tersurat di Psalmen 110 onom. Mamuka sian ayat 12 sahat ro di ayat 10 sia. Psalmen 110 onom ayat 12 ro di ayat 10 sia. Tajahama marsikat sorin. Roha hamaulation tung behama pamalosu tu Jahoba ala saluhud dengan nihum nai tuau gararau kuma aka baga-bagaku tu Jahoba apala dia dupa ni sadok bangsona. Atong ali Jahoba nungatung naposo mau naposom doau anak ni hatubamu nunga diarahriho rate sianau saya gararau kuma aka baga-bagaku tu Jahoba apala dia dopan ni sadok bangsona. Ido yang kosahatna martua dua kena tumangihon hatani Jahoba jala nau piapsa. Amen.
Laha tidak ko maha porsiaw tay, so nahina tidak ko nido ngata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita mandok. Hau porsiaw di dekat Jehovah, hido ama pargugu no so urusan, natu mau pelangi botano. Hau porsiaw di Yesus Kristus, mana di bata Jehovah nasa sudai, imana ti di buhon si Maria, nagabagabia siya to di perbadia adorang sohuan. Iro to hata natuma mabiernin di bangunan ni silatus. Mata terpajal di bana di hau pinasilang. Atua tu balang toro di tanam. Namulak mengulu di hari patulun. Namanai tu sugul lahul sam di bata Jehovah. Namanai pergugun na suatu rusani. Di sini yang sugu tu tanam. Menghulu menghulu hau porsia dito di perbadia. Jaladong soda huria di badia. Huria tu panala Kristen akan badia. To dia sisami dosa. To dia tayo naman. Mula menggulur sugod rajin ini harap mati. To dia nguluan nasura sudah. Amen.
Tabegema tikting masa di mingguta sadarion, ima di minggu Misericordias Domini, tanggal 23 April 2023, na parjolo, goar ni mingguta sadarion, ima minggu Misericordias Domini, na marlapatan, gok asini rohani Jehovah do tanoon, tersurat di Pesalmen 33:5b, doho tema mangulahi tubuh di bagasan hatani debata. Paduahon, dak na sorang, na di hari Senin 17 April 2020, di basa-basa Tuhatta dak dana bawa di keluarga ni Amata Samuel Silalahi, Inata Erisa Natalia Boru Manalu, ruas ni Huriata Nasian Wik Jericho, Nir Sada Sia Sada Nol. Hipas lo dak danaki songoni nang natorasna. Patuluhon, ulos hatuaon 70 tahun. Di hari Minggu 30 April 2020 di permingguan harian pukul 10 pasahaton ni huriata do ulos hatuaon turuas naunggup ngonop 70 tahun. Turuas na naing majalo ulos hatuaon asa di pasahat ma tusitua wik pertanyaan Nabi Paupaton. Pabor hatto padita manang uluan huria pos pelayanan Arko HKBP Depok Sada. Hobartu surat keputusan ketetapan Eporus HKBP surat keputusan nomor 210 garing pendeta garing SK garing 03 garing 2020 taringot tu perpidaan ni padita Paulus Simamora STH, uluan huria di pos pelayanan Arko dohot surat Pareses HKBP Distrik 20 de Boskap. Taringot tu na mangujakon uluan huria di HKBP Cilodong manang na pos parmingguan Resort Depok Timur. Ditotopun huriat do pature ni ulaoni na parjolo. Di hari Minggu tanggal 14 Mei 2020 di Parmenggion pukul 10 mangujakon padita Paulus Simamora STH nagabe uluan huria di HKBP Cilodong mangna pos Parminggion Resort Depok Timur maringanan di gereja HKBP Cilodong. Na paduahon di hari Minggu tanggal 21 Mei 2020 di Parmingguan pukul 10 Paborhaton manang martaring hata padita Paulus Simamora STH dohot keluarga maringanan di gereja HKBP Depok Sada. Diuduti ramhatama maringanan di gedung serbaguna lantai Sada nani dohotan ni utusan ni ruas sian ganup wik pertanyaan dohot kategorial. Na patuluhon di hari Minggu tanggal 20 Mei 2020 di Parmingguan pukul 7 Paborhaton mang namartaring hata padita Paulus Simamora STH dohot keluarga maringanan di pos pelayanan Arko. Paupaton diganup permingguan di Minggu tanggal 20 Mei 2020 patopau ni huriat tado papungu pelea tujolo marhite amplop tanda kasih songo tanda holong ni rohata di Pakobasion Nasida di HKBP Depok Sada. Palimahon tikting na soni jajahon dot barita parhepengon tajahama di warta jemat elektronik na pinarade ni huriatta marhita WA wik tabi songoni matikting masa di huriatta di bagasan mingguan sa di pasu-pasu tuhatta may tau sangat di guarna.
ini di batana sumurung sian saluku naroham. Imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Dihamuna donga saha porsiam di bagasan Yesus Kristus. Bari tanah uli nagabi hatan debata di minggu tasadarion minggu misericordias domini. Gok asinirohani jahubama tanoom. Natar surat di buku Sada Petrus bidu sada ayat 10 pitu 1 ayat 27 tangi kamu ma hatani debata. Sada Petrus sada ayat 10 pitu 1 ayat 27. Molo ama digoarhamu ibana nasomar nidar rupa lago manguhumi nasa jolma marguru tupa bahenanna marhatahutum mahamu marparange ditiki pai solatamuna ai diboto hamudo dada binahin nisiri manang perak akana olo buruk ubain na malua hamu sian ada muna naso marniulai natine muna sian akka amamuna alai binahin ni mudar ni Kristus na argeido nasongon mudar ni biru-biru naso hasurahan naso marlidang nang ditudo ibana hian tagan soojak dope portibion alai di papatar do di ujung ni akatiki ala ni hamu marhite-hite ibana do di hapor se hamu debata napa hehehon ibana sian akanang mate jala mangalekon hasa ngapon tu ibana asa tu debata hapor siao nang pakiri memuna payas hamuma rohamuna marpangoloyon di hasitongan mangeahi haholongon na somarlauk didongan asa masih haholongan situ tuhamu sian nasarohan ainunga mangulahi tubuh hamu dada sian boni na olo base-basean sian namanotong do binakin ni hata na mangolu jala namiani nasian debata ido sahakna hurian itu hata na kinakolongan di bagasan Yesus Kristus takasdo taboto huria na parjului nani hubasan ni si Petrus tongon apalai nama paetna hapeton nama sa di huria na parjului tungirido ala dang di paloas da sida ima makatidakon Jesus dang di paloas na sida marbari tadauli molo taida di ayat 1 ayat 2 di patolhas si Petrus do surakna tu huria na parjului ima huria na marsiraki di Pontus, di Galatia, di Kapadosia, di Asia, dohot di Bitinia. Asa boha dia makadongan, asa mergugu, asa bersemangat. Unang gabi murtak benasida unang mabiar unang tahuton. Tetapi disinilah justru diingatkan oleh Petrus ala tongon sian Kaisar Domitianus tung paek do namasa bahkan godang akan namate martir pola do meribu-ribu namate holan alani nama katibdakun Yesus saha tu tikiau masa doi di hamak kadongan
Alani ma dia makadonga sahapor siaung di goare minggutta sadario magoar ni minggutta ii mana madok misericordias domini. Asatai ngoti gok asini rohani Jahubado panoon. Namar lapatan dari dia makadonga sahapor siaun marhite asini rohani debata di pai baru do. Danga dong roha biar tidak pernah merasa khawatir dak keabima biar maka tidak ko Yesus di bagasan nguluna. Amin. Ido halak nama nada asino debata. Orang-orang yang sudah mengenal kasih karunia Tuhan tidak pernah lagi ragu dalam hidupnya. Ala nunga di hati dakon nau hehe Yesus sian namate. Ala nima dia makadongan marhite hatani debata tuhita. Pola do dido di tema ni minggu tain mangulahi tubuh padu halihon sian hatani debata. Atau asa tekas taida di hamakadonga sahapor siaun halak nau pinai baru huria nau pinai baru jolma nau pinai baru ni asli ruan debata soongon nanido ni Martin Luther doi bahwa manusia itu hanya bisa diperbaharui dengan 3 trilogi. Saya duduk ibana dui. Kita ini adalah bisa diperbaharui. Gabe jol mana baru dia dopa di debata. Ala ni ima sola gratia sola fide sola scriptura soli Deo gloria sola Cristo. Nama lapatan dui tidak ada yang lain. Danga dong nama baik jol mai anggo dang nai pe baru ni asini rohani debata. Ido sada seta tiup dakarong simbol di hitana asing. Orang nama dok sian madok Martin Luther danga dok pala simbol na kana asing na balga di hita. Danga dok akka simbol-simbol na tatiup hola sada do simbol yang harus kita pegang adalah asini roha. Sehorani do tadokon asini roha. Alani halak na manada asini roha di mata di dok ma di bagasat 30 tahun na parjulu ayat 10 pitu ima. Di ayat 10 pitu tu masa takas do di dok. Molo ama di goar hamu ibana naso marnida ruba laho mangudumi nasa jolma marguru tupa bahirana marhata huto mahamu marparange ditiki pai solata muna. Om mana parjolo na kain dipilih debatado hita gabi anakna asini rohanai debata gabi ama di hita. Sian hatoban, sian nang diperbudak alai dipilih debatado kita gabe anakna dang mardiaibar danga dong disi Yahudi Jurani danga dong disi Namora do Pogus danga dong disi halak Batak do halak Sunda cerdok nasa naima na ngani nang makati dakon ido benda saya didok akka parugamo na asing hamu Kristenido na hebat. Ayang guna akan asing Allah dodidok Tuhan. Tetapi orang Kristen itu karena begitu besar kasih karunia Tuhan ala ni jonokna pola dodidok na kengani ama kita gabi anakna. Hubungan ini adalah menunjukkan hidup benda semertanya kita ale amanami. Molo ianakot tu anakna natabu hubunganna sudedo di leon amanai tiap-tianan tu yara koneng. Iman apa tuduhon hubungan keakraban kedekatan nanang idota nakaningani alai di paingo mahita. Songon anak kita nang ditubuh songon anak kita ima didok nakangani di paingo ma songo paisola doham. Songon anak ni debata hamu dang di portibion. So tung dipikir hoa mang do taminang di portibion ning anak tadaong. Anak-anak Tuhan di dunia ini ada hanya pendatang. Itu benar kangani paisola dohita di portibion. Menumpang sementara. Molo bahasa Batak ngarepin ngeri. Molo dihalak Batak di dokmon nahinomit di botok kamang dope nahinomit tahe buhado halak nahinomit molo nahinomit se di guari mon naso dukhela
Bangirido na sudut hela. Terteka batid dui. Barang boleh lomo-lomo di jauh simetune. Ngai teka buruna, iteka simetuna muse, iteka lena, iteka kuda-hudana. Begitu hala na hinomit. Alani banggo sori berpane. Memulubi Tuhan unang ma sudut hela naruh hadur pane. Ala pait. Arong pepesta ko jam 2 ngadungoy. Baitur di muruga kasih betuna itu. Arong pemanangahu daun ikon hela na itu parjolo. Nang pe arong akau daun na rumikot. Bei mangirini hala na sudut hela. Na hinomit. Lapatan na iman na menumpang. Pai solat. Lau sido di dok si Petrus. Tuhita. Pai solat do hamu di Portibio namang do taminang. Na menumpang do hita. Na hinomit do hita di Portibio. Alai bangga doau molo didok profesor saya tapi. Singapura itu adalah kenapa bisa terhebat di Asia. Karena mereka adalah dikelilingi oleh pulau-pulau Melayu. Dikelilingi oleh Melayu-Melayu. Sehingga mereka merasa penumpang paisolat. Sehingga mereka disiplin dan taat belajar. Dan taat karena mereka dikelilingi 100% orang Melayu. Dikelilingi lautan Melayu, maka mereka supaya bertahan hidup harus berusaha berju, harus berusaha lebih maju. Kenapa orang Israel juga lebih maju di semua sekitar orang Arab? Karena Israel itu dikelilingi oleh negara-negara Arab. Holam masih tidur pehidu di hala Arab. Sa Jordan, sa Turki, sa Mesir, sa Palestina, sian Arab Saudi, san Irak, san Iran. Holam bersitiju halaki abajir Israel. Tetapi karena mereka adalah merasa nahinomit, paisolat nasida dikelilingi beberapa orang besar. Alai mersitutu do mersiajar. Ido akaraknya seduk hela, morosa kita jago-jagori. Amin. Bere kau makan anak ina seduk hela di samosir di borong-borong jago-jagori ai tor di doktrin bapak neido seduk hela do hita saudara enggak so tumi tir hobe bapak pait isiru-suru katulangmu opungwinna itor belajar di juara saya dewi ima rupani ibe biala kebetulan seduk hela tong ala kebetulan di betul ai tor tubu do di betul kono jago saleko naroa ternyata au jago saleko Iba jurupani hala nepe solatin. Ya, labatana dia makadonga sahapor siam di do hita pai solat asaikum marsiajar hita. Idom beda saya tahu rupani di sekolah minggu maju tadehon. Nama dog baca kitab suci. Molobui parmusik nami baca kitab suci imaju tadehon. Ya tadi man. Kalau mau tunggu, kalau mau tunggu, nuri haleluya, baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tunggu. Ya, di 2 Timotius 3 ayat 10. Hala naing magudang uduk taat naing berhasil di 2 Timotius 3 ayat 10 nomi nahasea do hatani di bata mamicang nahasea do hatani di bata manogu-nogu nahasea do hatani di bata ima memperbaiki nahasea do hatani di bata lama baik kita hebat hidup benar sedok Tuhan Yesus ala panopang do hamu iportibion ala pai solat do hamu alani ikubui hamu gabi sira do gabi panodang kita di dunia ini kita di mobi di depokom pai solat do kita kamang do tami di depokom alani mono pai solat kita na perjuru nak kagani ikubui kita gabi sira amen una gabi so una akadongan desani gabi dan sire mana gabi
gabeta babun nei ay molo nga gabeta babun ngiri ngoni ni ngomarupani molo gabe ora ni siranai ma sutu ngarong be bunnai sutu gabe berbahaya terni ngomarupani napa dua hom makamang napa dua hon di ayat 10 lalu satu ayat 10 siye halak nang ginuhan ni asini rohan debata didok ma di ayat 10 lalu satu ayat 10 siye nunga ditobus tabunayate mereka marang Aide woto hamudo dada bidan ni sere manang pera akan olo buruk ubay madua hamu. Alai didok may sa pulsiya alai binakin ni mudar ni Kristus na argaido. Di pada narubi penga didok di opak Musa bindu 15 ayat 10. Dohot di 2 Musa bindu 10 sada. Sianido satu badan ni baru satu sonari mudari. Rodo debata suru-suru ama doktu si Musa bay mudar tupit tu ni cabum nasa nama bay mudar ima pinahan tu bagasna didok suru-suru ani ima doktu bangsoe orang-orang yang melakukan halak nama bay mudar ni pinahan di piturai manguluma itu benar tulah ke-10 anak sulung mati. Alai gudang dohara Israel ditiki na so mangulahon anggak remeh tu si Musa dan dibain mudar tibituna ujungan nampe Israel di mana nampe napi nilik ni debata ketika tidak taat marmatea dotung ala Israel gudang di si anak pertama aka anak kesulungana alania ala lupa dangolo Ido pandai dok nakai ngani didok di bagasa turpu tom ditobus samu marhite mudar dan alani sere do alani perak di Pesalmen 116 ayat 15 nakai ngani argado di Jehovah hamatian ni akan anesian arga nampe hamatian di tolmai orang-orang nama nada asini roh arga di nampe mekmet olah di halak bata do ikon na arga na mate ikon na sahur matua do asabu mana horbo ikon na sahur matua do na muli bulung ido asarga molo dana do na mate itor hatok dikuburi molo hatok do mabalu hatok na ponggol ulu mato pasataring ngiri do nikumarupane ikon na matua do asa arga dihita ala yang gudi di batadang alania ala nunga ditobu sita markite imana kengani mudarnai ido beneduk si Yohanes di Yohanes ada ayat 20 siade do ayat 20 siye odo biru-biru ni debata napa se sahon dosana marhite mudar ni Kristus ido dia makadonga saha porsiam napa dame hukita mudar ni debatado alani dang seri do alani pera moro tai dan no ali di buku detail nomor 255 na pola ta deho ni anong gabe tong musil paliliku alai do honota dang alani artai hape dang alani siri tetapi karena darah Kristus alani ma adong biasa ada remaja na bagakan goarna ima si cantik Clara. Jadi si cantik Clara ma guarni remaja na bagakan di sekolah pemana digelari ma si cantik Clara ala ni bagakna ala di sadetiki adong i mahahurangan ni si cantik Clara ala omak narwa jadi roa omakna dakya ido ibana omakna molorodongan nei tujabuna nang tu dia siapa itu Clara saya ido mana do itu pembantu kami pembantuku doinin saya didok do makna pangurupi ala nirwana dungi songoni mulu itu gihon omaknaon si kalaraon saya utur muruk-muruk do jalanung nggak saya na tersinggung omaknaon jalan tu sudir arok kalek-talek di si kalarao petong idok siapa itu kalarain alek nao bapa pacarna pembantu itu bang nin ala ini dia makadonga saha porsiam di sadatiki marsahid mau makno dung marsahid apalai nama parahna roma mon di cuma si kalara jono jotu soninna ipa jono ma ayo main nama
ya hoboru au pina julu nei nama bagakku bagak duau songokko yaddo bagakku alai tiki poso ho matutung jabutta dina matutungi pas omakmu manuci baju di sungai wingoto hapenga matutung alana holakona ma di jawi akhirnya ditiki kebakaran jabutai husoro matu api i matutung masudi buhikom asal mamaluaho ubua mahosya kamar ala yang gubuhi kodo akatagakon ama tutung be ido benarwa mama jelek hari ini karena nyawamu mama jelek karena ini asa tetap bagakkom ala nido rela doang akhirnya manol solima si cantik kalarau gabido maguarna si rohani ma dan si kalarabe guar hunin dewa karo sahapor siam odo do meile hita somoni meile hita marnatoras ala hurang baga omakta meile hita marnatoras ala hurang baga bapakta meile hita marnatoras karena ayah kita tukang ojek karena ayah kita tukang bangunan ala ngiri maniku marupani gudang do halak batak songoni meila maromahon do marbapahon ala ingot tamuma meila manang debata ido benedo mudar ni Kristus do manubsam taingo maholong ni rohani debata so tung meila hita makatidakon ibana nong di pardame kudu hita sia dosai gabe anak haholonganna na parpudi ma di ayat 20 satu ayat 27 di ayat 20 satu ayat 27 songot tadani halak na manada asini rohani debata didok manakengani berkau mana natabuang di ayat 22 Baya samu marohamuna marpangaloy di hasitongan mangeahi hakolongan naso marlaok didongan asa masih hakolongan situ tuhamu sian nasa roha marpangalaho hakolongan ido halak nang manada asini rohan debata orang-orang yang sudah mengenal kasih karunia Tuhan ido beda akhing di ayat 20 bagas maime parholong ni rohan meragam do yang tag boto lapatan di kolongi alai anggo di sodido halak nai pine baru ni debata ikollohot ma ima holong nasian debata ha holongan nasian debata do be kita gabe boy na kengidokon tubung padu halikon alani holong nasian debata ido beno tamar saur di punguan unang ma songon na didok nyalak batagi ya de bigiamu ya kamang do taminang didok holong ni moriata bigi didok me holong ni sibarong yaro bigi mamang dotamina holong sibarong dakyate buru nai patrong kusok nai ya ala bata arong no holong ni sibarong ya hari na sibarong om makatai dekke didok matu dekkeon dekke ninna sibarong o ayahai ai di kolam munau dia baron otik duhamu ison ngiri duhamu lungun alaya dong du disan kolam nama saya rame begak gu akadik kini sia karungam muna roma dekion bah tora roe babeta tidak dina perlu hubak koina babeta ibu ma dekion ima tu kolam nasarnao dung dibere tu begak ni tu kolam gurang idike tung masih tahu rame gurang akapasar naina Aber kobekan betama utaro ma museinna itaro ma mana dungi Roma si barongo muse sukun wah deke bonok kurhotu sinna iba ala nungai babon to horo bar si barongi yedi san ne bega ke dekki na gura ngandong atesi to horo dan pergabu si barongi ninna dungi Roma si barongo wah tarono kramu sada-sada ba dingad duinna olo inai dungi olo ma dekki ditaruh ma HP lau manaruhon itu deltu masada itu ngadalan deltu imana ma dungi butong marsuhu nai muse roy mana manukutu kolam na nautiko ba olor be mutaro noko ngai si mana ngalala donga munena olo inai itaro muse deltu imana to ngadalan so ngoni masar pe habis ma dekkiri som dangarong be gabi digelari halakima holong sibarong lapatanna holong sibarong idonga dongane alila pabisom so tung olo soni mardongam di pungu pe olo soni saya masuk tubungan ni ale nairong si pasudon na berbahaya dwi dangi holong
Alani holong ni Kristus ima. Holong ni Kristus ima na kaya agapin. Berkorban do. Mate humok kopita. Amen. Martang yang mahita. Moliate madiho ale Tuhan debata. Di pengot to kami marhiti hatam na badie. Asa nunga tubuh kami Tuhan. Sian todim. Dang sian boni na base-basioni. Salilingok kami Tuhan na siya base-basioni do Tuhan. Alay nunga tubuh kami pada halion. Sian toddi do sian hatami. Holong na siya kui Tuhan. Dangadong bidahami kepalsuan. Dangadong bidahami kemunapikan. Ala nunga manada kami diansi ni roham. Ali Tuhan debata songonima nang ditonga-tonga ni huriamot Tuhan. Dialasok kami do Tuhan di bagasat tikyo dengan di basam. Olong miali Tuhan marhite pakubasyon di tonga ni huriam. Atau pasu-pasu ma Tuhan asudi pakubasyon ni huriam yon ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nang ali Tuhan debata di akaulan ni huriam marhite dewan marturia, dewan kununia, dewan diakunia. Pasu-pasu ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Terlumobi ma Tuhan dia karus ni huriam. Akan nami meti Tuhan. Nang dia akan namar sekolah yang akon nami SD 1 perguruan tinggi. Leonomu Tuhan ada kaya akon nami habisukon nasi akui. Agi mali Tuhan bertumbuh nasida. Magudang hobar tu umur do tu pasu-pasum. Songoni ma Tuhan. Nang akka ros ni huriam nama sihol di hagabion. Tunggu kami Tuhan martanya nang adong Tuhan naso tar patupaho. Atau koma Tuhan napasau toni akka hagabion tu tanga-tanga ni ros ni huriami. Nang ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nama sihol di akka sioli rokap. Koma Tuhan napasau toni. Nang Tuhan akan nama sihol di perkarejuan. Pasaut ma Tuhan. Dan dia ka amanami na nami lansia Tuhan. Tonga-tonga dia kahatuan na sida. Ho Tuhan na mangalin. Akahay paso do gacang ni uro pe Tuhan. Songoni manang dia karos ni uriam na tongon di bagasan. Akaparsahitong. Nasa hagwara kami Tuhan akasada-sada Tuhan na sida. Ale tunga si maroham leon mo hamalu mo Tuhan na sida. Akan nagalinang di partodion na Tuhan. Ho mapay baruhon. Songon guar ni minggu sadari Tuhan. Misericors Domini. Naguk as iniroha do Tuhan. Diakan natin pami. Atau ngali Tuhan debata. Pay solat do kami. Namanupang do kami Tuhan. Parsatokina do kami. Alay anggo ingana di kami. Di surgo hasonangani do Tuhan. Di Jerusalem nebarui. Palos mahami Tuhan. Sahat tu Jerusalem nebarui. Di tikina obar Tuhan siniroham. Pasu-pasu bangso namin Tuhan. Nang pamareta namin. Terlumobi Tuhan. Di bagasad dami na siya kay Tuhan. Nang kadungan namin na tongon Tuhan. Na merayakan Idul Fitri. Na merayakan lebaran. Pasu-pasu na sida Tuhan. Marunupulog. Nang dia kalau mula pe Tuhan. Nang songonya kana mudik. Pasu-pasu salut na Tuhan. Ang giya mali salut na Tuhan. Buhay makiladahon. Hadameon. Holong. Na siya kay tonga-tonga ni bangso namin. Atau ngali Tuhan debata secara kusma Tuhan. Akan aporsia dihom. Ang giya mali Tuhan saluhuna marparhatopoton i mali Tuhan asiniram unang mabiyar Tuhan madog holakodo Tuhan sipalo kami ala naung ditubuh so kami Tuhan pardusa na gudang do kami ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami badiado urasi kami sani Tuhan asa talu kami macalo pasu-pasu humana pasi kopot Tuhan sa natangyang do ele nami sasao may Tuhan hobar tulo maluham amen mari dimeita laos tapasaha mapiliatta Tino pa
Mas jaga benar. Tatangnya koma pilihan tapa bunga martang yang mahita. Ale di bata amanami na di bana gijang. Hodo haroran saluhut silihul na dengan do nasa libasa na maliutus. Upasa tama siya nasa na nilumituan pilihan nami tuhom. Saya jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may daramoti asa upan siya kami pilihan om. Pati burajong mutong-atongan ni Huriam doho di Portibion. Bugay maruhan nami marhite-hite tordim. Asalam tadami gunang ni silihul-lihom itu kami. Asalam gigil kami dok mo lihat itu hom. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di bano gijang, say pinarabadia magwarm, say Roma harajom, say sao malomo doham dutongot sa di bano gijang. Le hom matuham sa ulun siapari, si samur sanami songo panisanami, di dosa nongon namar dosa tuhami. Unak kami tugitu pangujunan, palu amahami, sian pangago. Di pasu-pasu jaliramoti Tuhan debatamahom. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midahom. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasar hom madamena tutod di munabi.